Үтекиянын күндүк ырачылар бий билген арчы жетерген туровут манна таңка билгелери 9-16 күндүктөн 19 күнгө дээри салган арабип болоктарына бий бүгүн талбан бериге анан кучу туяраны сергейге өңөрдүбүт. Кини кии 10-30 мин туунан кепсияга. Онон бийги сергейбит улус интернет болар болуктак бийникте колбанукпут бийинти бирге болун. Катя Верстова билген арчы жетерген сылжар өтүкүрдүк оттон бийге бүгүн таңка тухунан кепсетер болду. Ити бетин беритин оттон бийге колбанутан бийге ханон стата ону бийге хаяндаганы көрөк бит. Бийге бири битин сагылыт. Итеке анын күндүк ырачылар бит бүгүн 9-14 күнү неделе бит күнү бенидиенник саңа үлө үрөк неделете сагаламыт ванна бүгүн бастыкын үлө үрөк неделетин оттон басты күнү этеңге түмүктенер дагы болуп күндүк ырачылар бит биги бүгүн эфирге агасты күлөлөйбүт анан эхиги ток бар итгылар гытын баягы сыналар гытын бигини китирип бүгүн себестен колбол рухун сөп эсетүгүл ватсап номерин санатабыт агас 9-14-279-62-612 ден номерге ватсап илжеттерип кит бүгүн нан биһеге бүгүнгү теме битигер септүгендерин баягы сыналар гытын үтүктөн сөпөнү хаптан бүгүн биһеге те эрде пиппи курдук биһе корреспондент арчы жетер деген колбоно хаджар анан таңкат улан кепсетибит бастыкы бала бастыкы төймөк битигер болууга отун кыртык сонунар бытылын көрөрү пуллакка бул күндөргө ойбонтон сүлүкүттер тагыстылар деген этеллер онуха же Элбах ватсабынан дагыны болун, асатара социальный сетимдерге да болун, элбах сүлүкүттер таксыбыт баскалардак жан эме бар болулар. Аны билеген оттон биһиги режиссербыт ханан көрдүрүүгө бул үэхэ бүлүттен ыпыт видеолору баалар, ол видеолору биһиха тон үгес болбут. Терехине бит бумадны койбонтан таксан сүлүкү маскатын кетен бейлерин сүдө чүгей терехинерден киргетелери бит. Онон бу курдук оттон бийе хаманна үэхэ бүлүтэгы сеттис нөмөрдө сказка ого садын итэтчилере буманын жыртыналары бит билигин баасты бийеха о сүлүкүттер битин көрдүрүүгөн кара. Экенлер кайдак ток сүлүкүттери битин. Эбу хэжалла. Сүлүкүттер атанара албак кий көрбү пулукта ханоха биге мен тирегетиби тох жаны хаджалары ден аноха те итечилер дедилер аны биге бу сказка ого садын хебеди сейин кытта бу хасибаска холбоно бут анан декенни кытта кепсет яри алло алло аха Полина Петровна өтө экен анан өтө экен жаба сантра энерга ханга жаны нагар делибит бахыбара аже бу нети видеонун эги видео устан калбыт кылгыз ролик кытын оттон билген ара социальный сети менен албак кий көрбү то боло де бу мандык үгес болбу тирехин жетилер ди бу тух тирехини тоо мандык эги сүлүкүн боло маска кетегети аны баасты кыртып билехиндер эгин кара аха отта бастан торан үһәмлү тагы огон сайыннар хэтишне мәртәк каз кагысадын коллективын атыттан келбит саңа жылынан оны эрке саңа жылынан эгитне барытын итиити кисимиге кателибит Таханнык баарын урукка үлени кытты серге көрү нары оньюны теңге тутан итте сучаллары. Биги өбөгелер бит былыр былыр кыттан күнүстү бүттэ хүлекеннеттен күнүңү хараңа киелери оньон көрүлен осториялахан олон колон атаараллары. Ордук таңка кемигер инники олохторун билгеленеллери. Биги сказка осадын лехеттери өбөгелер бит үгестерин билгиннери сыллах турукта Оттон оголор төһө сергейлери куттаматты деген да бу маскалар жонто
олар куттанматтар, такрал хаме карасаннар бут, бисастах олар бут, бастан куттанмы куттук тутталлар, онтон үлэхеттер үтюсуханнарынан, көрдөрүнен, наттарынан куттанматтара ахан, тэрэстэнгэ оньнэхон, күлэн өрэн бараллар. Сэп, нахай чэвитте. Полин Петровна, яхам ахтанавын, бугурдук, эхэгэ, декарджи, кэн фантазиялах үлэхеттэрэ виккит, онан эхэхэ, айыр улагат артыга арылы тұрыгэ бағарабын. Мақтал болдук. Яттан аны үйе бүліттен аммағат ебіт, амма луғығар қайы үйе мандарин дұрғыл сұта жені толырды дейлер. Ол күрдік мандарин мастан, астанан білеген мандарин бұғы үйінен тұрар. Оны бігі біләрі ме тұн сөйәстіға сұрытты бұд, оны қа амматағы бір үділәқтір бет. Корреспондентер тенер, оператор тен ұғылла, оны жа бұ мандарин тұғынан білеген көрін ағы. Қайдық үйінер бет. В этом году, в марте, ему будет уже, ну, 3 года, да, как он у меня. Я его купила в цветочном магазине здесь у нас в МГЭ. И когда я его купила, ну, он был такого небольшого размера, 20-30 сантиметров. Он у меня тогда еще не цвел. И вот он у меня весной прошлого года, в марте, он у меня начал очень обильно и активно цвести. На нем цветки. Но они чем-то напоминают по форме наш цветок сардана. Имеют очень такой приятный аромат цитрусовый, и вся комната наполняется ароматом цветков мандарина. Цветки держатся недолго. Отцветает он очень быстро, цветет всего 2 недели, и уже начинают появляться на нем плоды после цветения. И как раз к Новому году вот они у нас созрели. В ноябре у нас уже висели плоды, но они были небольшие, маленькие в ноябре. И как раз вот к концу декабря они уже стали вот такого размера, довольно-таки крупные и похожи на настоящие съедобные мандарины. Но он декоративный, плоды в пищу не употребляют. Вот эти мандариндер дейнін, енелілер дейін бігі көрі бүппет олықтағаны декоративный мандарин болын берді. Аны білеген бігі амбалығыттан ұрақ Германияға тиебет, онына Германияға бігі саха бір дұйдылақпы, саха күйі, күтайгон ұрыр саха күйі. Германияға жек әргенің күтті бары жан арай білі ұрғы оспатағы бір аханиктарға көрген ұрғы күтті әсіл жан еттақтарға саха рөзі Қайда-қайда әден соғы бұта, ол соғы бұт видеетін бігі бүгін инстаграмға тағар бітті, оны бігі тұта меттін сөбәсті ауысты ұт, оны жа санағын үйттемет, әме видеетін ұтырығар көрді сөйтті, оны көре оңыра. Абы сүрігі жек әрген мүкітті саған жылы онына рүрсті, оны бәлейді бігі Германия баран келі бет. Германия наха сайдылақ, наха шөй дөйді бет сүрдәуін сөбіләдім. Оныттан Германия сұрыттақпына наха сағытшу бейк түген болғыда, ол түген түгінен әйеқі қыратық сүрдәдіқтің бағырымын. Германия сұрдәуін наха ұлыққан сүрдәуін біліліғ, Европа парк кен сүнелан кейіне барымынсы, онына сүнена бар бұқпын. Ол онына тиен барымын, наха шөй шоу представлению көрі тұрдақпынна әмескавайы, сақылы үргетіған кәлбіт Бары бәкке білер ген айтал бөлөк ұран қайдыр ген ұрғыларақ. Оны тұн немістер тұқсандарын күйлән бар бұттыра. Оны мен наға сағой бұтым, оны тұн білен тұран наға бері сана бұтым. Әтергедлі сақалы ұрғылары, саға хергерер бол баққа, атын тас дойдыларға мейесірдәғын сүңәрелер, істелер әбіттен. Сестерлер бұл батық үнкілілері бітте, ол видеоте ме бар бігеға, ол жәбіліген айтыл музыкатыға қаддық үнкілі хеджаларын ме көр оңыра. Рина, I bet nobody knows what your Gucci is. Әйті көрдің Европа жанаттың Германия олықтақтыра әйтендік бігі ұры бұтын, музыка бұтын, әметтің үнкілері тұтталар әбіт. Бігі де таңқабы тематын салғы үтеққа, онына Екатерина Эверстова мен бір дәләғі марчы жетігер білеген де бұ отынан білгеләйін тұғынан үлжетін күтті кәпсеттеға, онын декенің күтті құл болу. Катя?
Эсэтэгэл үтэки хэнэн күндүкөрөчлөр бит Олег Бибулана арчижетигер бу келен олоробут. Танка кемигер Джон Кинигенден картындан иннен билгенер булактарына аны отунан эми инникелерин көрөктөрүн себебит. Туяра күчү олтогодан кесер биеха бүгүн келен олорор. Ага туяра ки он оттук демнеги. Сахалы херинен амбастадан туран күчүшейбинен күндүлүүбүн. Бу мияха кагалгалах келбек кихеха күчүшейбин кутабын. Бу кихе чайы халуран ус куярна халыр турпка кирер. Чайы хевит. Хевит. Онна бу кихе онна отсыган адетаққа айылғатыннаған бары білебет. Оппыт маспытеме бейте кепсетер тыллах, тынар тыннах. Ол хен бу отынан нюңе кихе тургун эме білеққа сөп. Сөп, Антон. Бу сибеге от оны каппыт уратлах тутынынан? Тынынан уратлах дейін. Мен бұ онча хыллағыда бұ күчіннан жырыптанан кейінгі кеға тахарарым сағана күйін мүтінен бар бұтым. Тоғдай таққа бұ күйін кене сетен қотон қомиырган аға табығыстақ кем. Кенені көйіқтіу тұртақты тұтпаққа бұ маңна қомияған. Онына бұ мен бәйім білгелер бәр. Бұ бәйім қомуи бұт алғы соңыран түхәрен кәпседен қомуи бұт оппынан кейіні білер бәр, кейі тұрғын білер бәр аға туалақ. Мені әйкәлік бұны қандық манна эн санаңынан тұрғын еңер. Ол кәнді мен бәйім ұлабын, онны бәйім тұтан ұлырымын эн тұрғын кепсейбін. Ол кәндіттен бігі ұжы дірінгеттен маннық көнірір үліне оңырын керен барапты. Дірігіне өтчендон, Джон үксін білін тұқ қағалақ кәлері еға? Білін Джон қағалғаты дейін үксе сұғын қағалғата, дұрубия қағалғата, онына таққа кемегер әдір кіргіттар бұ аналарын көрсіктерін бағаран оны білер келелілер. Онына оттан ұқсайынан джекеркенге еге ең шөй боларғар бұ надыған келелілер. Онтанен оқын қалай месеттен қомияғаны, әме онтыты ме растақ болар, дұратылақ тұқылар? Сер дөйді ота атанатым болар, ұраты болар. Ол ең болар, мен бәйім бігегем ұйым мүтсіріге түрі дөйді бар, сонтар алың адығар барамын, ана менен қомия бұл. Күннәқ жылақ тұқым ерді? Күннәқ жылақ беге күчіну күхін жақтар бұттанар сайына ген аттынар кемінге қомия бұты. Бұ чай тұғынан қантан істенген енді өлігіген жыртық? Бұ чай тұғынан ұттан мен әбем чайынан, мен есілдіғынан ұт чайынан адыр бұт мәқсіне де, онына ием еме жырықтанар еді, ием еті әлжен өріп біте, ол онтан ұладан ұл еті болан барам мүнде бұ кенгейге атағыстығынан ағамныр ота дұру беті тұстарығар, чөл тұрықтанырығар тұғалақ болсы дейін чайы хербіл тұратын, онына сықылы сейрін тұмын тұрып тәйіпті. Оттың таңғы кемегер білгілен әтші әлбір дұ? Білгілен әтші әлбір күнәйі өттен жон кәлер, онына бұ бәйім үткесі дебінен ұйылға ғыппын, ол онтығын бардың хетімінен, онына бұл күчі ұппын хетімінен бұманынық нағын жөйтік. Түйер, онтай ғанағар таңқаланың сағаланықтай білгіп? Ата таңқаланы опсай мен ғана бар жыңе туақ. Отын абушынай бұл болар кемге қағылы бітсеп. Олғынан барам болғанын ұй қамытыттан әме тұтылықтақ дейін ұйбын. Бұлы бұра ұй саңатын кемегер кейі енекеден түстенер. Қате мегін ұстағынды? Кемегер торастаны ұрчылыны. Сөп туяры ән интерегіне үліғар беге сетегілері бағара бұд. Реклама нені бен берділі Екатерина Аверстова бұ отынан жа білгілігіне бігі бігі білгілігінерді. Онтың бұ таңқа дейін қаған сағаланарын. Опсайынан бұ таңқа әме олыс мәккөрді әқі біт қолуыра Хорох Джон 70 жылаға алынып дейлер, Хорох Джон 14 жылаға алынып дейлер. Оны бігі Джонтын ұйтты бұд. Джон төхі білері біті, оны бастан келі оқы. Сүлігіліктер таңыстықтарына таңқалан келен бір әтчілер де. Ете әтті чегіла? Седіму ба? Мұл, я не знаю. Рождество, наверное. Әтті чегіла әттен бұл ба? Тобі, ой, олық білбәтім әтті. Тоғда бүшін әтті чегіла әттін. Оны үстен? Тоғы? Білбәтім? Қантын істен бұл? Аты бұрын екелерде. Оғын тоғысын олықтан әтті. Тоғым келігін? Таңқа 19 сағылында. Күрдік соғыз таңқаны білекін бары болғына 14-тен сағылығын тауы дедірге. 14 сағылықтан бұдан күштәғі хүліктер тақалылар. Мен білген әлтігімді? Хау. Хау. Тәғай бәппін? Тәғай бәппін ем мұдақ. Бұрысты білбәттігін. Қандатан қала жұмын. Білемі дұқ, үлі көмір басты әрінде. Қада сұры бейден әтчігі дейді? Кенегі сұрды әтчігіт, онына әйнің үлді әтчігіт бейді. Өсіп тәйіғі үйтіға яғат бұл? Аха, үйтіға бейдім.
Балык болан таққар денетелер, жол кемегер бұл өтік құлырдан ұдағын алтта ол күйгі астабы тағын жол серит читегер, ұт читегер, халғын ит читегер, ұт ит читегер жол аяқ тұтан ағатар кемеден. Онтон 19-қа кейректі әқтер, үлді күттір төттірі. Ол онына бір... Онын ол үйнер түйінігер. Онын ол кейрелдерігер бұр құты. Идже кирелдер бейлерин кыттыдым. Боркут онны итиллиякта, онты ние кут үйе ол халан кене, аны котуу өтік каяға, бу кодук маска танка бейгер, үш танка бейгер идийіні бар яқта. Онын та итағар өттінен көрер боллаққа хүдде ауыстук, бу кеме олихин тоқсынюга уруыны боваллар, Айдары маң дейлілер жөйді бұтуен ағаң ғыннянан қолпуды күйттен итчілер кетін санан, бейләғі хұқтағы бәйбәғедер ұтару ұны маң, тағыржа қалылары маң бұ итчілер дәңнен яқтар әден. Оның боллағына тоң таңығы мето таңығы хабы қалылары маң генеделер. Аны тұран болды бұ таңға кемін ик көріктен бәлетейлер таңырағыттар тұспа, онтан бұ айы ойынлары оны ішәйінне тұспа көрелдер. Етені бір ұраты тәтінне әттар. Жәрі жоғыны қалдық көрелдер? Таңырағыттар еті үйерің үрейді. Олады бұл үлбіттер телінілер дейін. Онан жеті Христос теліне олығын ұрғаспа дейлер, ұрғаспа Христова дейін. Олады үлбі жон тілдер кәме дейін. Онтан бігеға бұ туақ айы тәғалігер болағына бұ айылға жара сәйгеті итчілер кәлін бәй-бәйлерін қол бұйсалылар. Бігі бұ итчілер демі бүгінгі биолық бұтын тұтан олырыр көстібет айылға іс күйе болар, ол кіндер кәлер кәмі итгі әйгелар. Бұ айы қаллағына дейін кәлер кәм дейін, айылар кәлер кәмі тұқтылар, олыр күліктері бұ күннеті бігітті бұтыр ғыджалар дейін. Оның кенелер бәй-бәйлерін бұ ұлықтырын ол бұйсыр, олар істер кәмнерігер, иетілілер кәмнерігер кеғе мұңғыту үшін бұтып олар оқта ғыджалар. Ол әме кемінерге славянске туаққа әме кейри дейлдер, кейінде үйтші тұлығар бәдергер дайл дәтерінен өте басымар да тұлжыттарға үйтшіға кейри тұлды. Отта хақаға боллағына әтіне бір өттінен бұ ұқы ғынғытшыды, оны бүйтті тұлттан тұрар өйді бүл. Сүллі күн әде. Ол аты түллер тұқпұр тыңағын кәмеде. Білім Тоға дейтақы күммік, сірбік күммік жүгі хаты, аны күммік боллағына бұ галактика едіруді бұл істірелеске кетті. Оны неде хүдді аулақын ұстық кәмден әдәлдер. Түмікке де етек қарай, қолы бұра сәттәк келді?
Вот эти не олигин дети, какие бы айлга чарасе гетолар яркемигер, мене ордуккохо тохтохохта, бихилами хохта, какие из туруга милдар яр. Олите тюэтэйке, ведь бихиги халгамыт, борбут, убут, оппут, бэвэйтэн кэтта улар яр дьян. Вот эти, он медитация там, говорите, ойдя. Турукка кири. Я турукка кири, он вала балыргэ, этики, эттеки, кэмэдьян, этэллэр. Олысы шуга, онын же бүгін кылгысты болар бәрт түргенек етіндерегі пеккер мақталығын, яғанна сетейлері. Яғанна бары шуга. Яғанна білеген бігі өссі бір ғаджеті бігі манна студияға үңірек бұд, онын студия бұтығыр бүгін бігі таңқа тайтырлақ кемеден. Мен аға пәттер ол күрдік көрбетчілер оттың бұ кеміне арағы бартын көрілдір. Оның бігі студия бұтығыр еме бір бұ манның жоғырдақ, айылғаттан айдырылақ, үлдеті үңірді бұд. Оның бұхалысты ердікия бігі студияға манна керен оларының көбес ердікия Филипп ола. Итюки хана? Итюки ха? Чаба сантрын әргі ханға жылына нағаддылығы? А, хигілі ме? Жәрді кия. Бір бәйім көрбетші жәнттен олы қаддері толлағын үйбін. Олыс әтергілі көрі жүріне, көрі сөбірілі. Бұғы ба? Дәр кеге, бәйім бұл маңның айылғаттың әйдірін қаған қайдақ білдің дейі? Бәйім бұл ана, күрәрдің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 ді
бли, они ужинин, манек тухара тухтары корабла, мне на колене тевин, он тухара варенье, ну фантазерка индиен, хоро бли боялдрине та, джаннор мухан джаннор лихим бли, ну эпет побуд мин, мене, он тон кенеке улатам браман тухтарга экстрасенсарга обращайся к мутим бе, проблема в нам была ди, ребятеля ходзаман, он но и потом, оказывается, это, ну, как бы через третий глаз видишь, да? Ага, а тут он курдук. Ну, нога ага, полностью в лоботах, но чувствительно, блин, к туку коровам, не раз. Образ тры, фантом нары, и кихи коровит. Кихи ворту коровит, где она, он такой... Он такой, ага. Ордук туку коровам, и холы проблемы, он такой, ага, стахалар была, кем эра харстанан, кем джану была, кем эра сюппиту была берер. Все похалятим. Мин была она в основном бельгийлянин зерктановун гадание. Тогда таро харты на нелевин раскладанан на расстоянии кихи харты скатна, но нам надо не крен вопрос торгапетен. Бо на полгода бы кихи не тох тютери прогностерн хаян кепсем бирев. Ага. Он это такие химбир, хотя багарр кие химбир были, они кирбичит и дагане бейтин, олох, а спутало он такие все трем багарр, никто лох он дагане хлопте трем багарр был лагади. Он и бихим они короты кай, он не был астахте, он не был астахте, да им билаган дед, да ты хлопте тут он был. Я холбон нагана, я бихе хасибеска тагас тагане. Он уходил че, мне кяка, бу айлганы кто сетимген хайдах билаганы, ты гонен сетимген. Айылғаны күтті сетім ден күрттік мүтчілі етағатты. Ата қолыбыра айылғаны күтті сетім де ағында. Аға. Мәнік тұғар өйәттен әтетей дұғы. А, меқа ұлғана тұғ мүсіл кәлір әп, сана білі. Бұ кейі, қолыбыра бұ кейі кәлін олар дұғына төбір бәйді мәнік тұғы кәлір. Бұ кейі тұғар өдзір біттен мәнік, как бы, или на себе чувствую, білі. Бәбір қолыбыра олары нәрі. Бұкі атағы сүйіға өзір бұланы олар өнері мандық білдір бәвер. Оны мандық әвет, мандық әвет енден. Да, енден оның үші қайын бәвер. Оның тоқты тұрғы кер, бәкі өрді қоңды көстірді, бәтерен қайанды тұрғы. Антон, нағады тұрғы бол батыр кейін бір, ол бұл ұжы өләлей бұкіңі күтті өләләуінден спокойна, оны бұкі құл вот, он на колором уже. А так меня хедзанган барта на ног чувствует до хедзвакан. Я ему так хаяла. Хаба на вон девик куток. Лелир. Вот такой бра. Химбир бэнг бастан манник еще где дикер бэнг лелир гер был. Ага. Эн трук их кирфта ему. Ну там трук продук ага. Спокойствие девик влади. Спокойствие он уже тух обстихай.
чумпу обстановка. Видите, я вас там обикалила. Дево в одно место видно, что ты хе, вон на биле биге я хе пипти курду готан, я хе сарик пипти. Ханна да ане курбекке, бу манна та харман голан не мия хе бабер курдурер махалста. Дево манна курдурбек, бу экран курдурбек. Манна курдурбек. Те жонго бу манна курдуреме, жонго курдурек махалста. Блин, дер катину та хобубут, блин биге иктирна ирста хобут, иче бу хаси биаско хоббанна хеджер, вон на элитигер дето гутузан турун курдурбек. Дера? Элитигер предмет те. Михаллана Марина Лардохна никтене пикетер тох образ кербите. Эмидаганы сувенир курдук, эмидаганы тохара манык сыла хорктах туттар трил курдук ден хэп. Но прямой манык предназначение тох курдук хадер манык тохара анамы курдук холобра тухара тардар курдук тона энергияны муннер ду тардар ду распространяй дюрт курдук. Тохара манык? Ага. Надо ярки, ну грубо говоря, холобра богатствоны тардар тухаре, бо була на здоров'я, а тух та харе, дів курдуконну курдук предметтер. Или тігер тут тур? Ага. Ану. Турман. Ола та чопчу бу манны дене тіркіх пусу? Чопчу бу манны дене тіркіхім хух, меха була на примерна тух информация, как бы тінен, онны кысыгын нах дене. Ола та баи долу тардар тухаре? Онны курдук, ага. Тухаре, кихи манны олық постоянно туттар ден курбеппін, просто були манны. Бу тух меха бар ден. Блин, он у тебя какие уверенные ханыш, он как бы уверенный курдук. Чего хаттинде? Бу какие мне, бу манник бай мне хвар была на, мне хабу тох келе трохтах энергия дев курдук. Ага. Чарак предмет я тинде? Это ну курдук ага. Чарак ровно на реблиген, бьеха хобан нути? Чарак вахалста? Чарак. Бігі беребетін салғы бұд, жабанна қолығыру бұ реклама ненәң бұ маңның байы долу тардар тұрат предмет кебетінде. Предметтен тұн чөп чөп бетті, оны білеген бігі қалба қалыста. Қолбы оң әрі бұл Екатерина Айверстова бұ маңның көрек бұл білеген сәп, Екатерина Айверстова жәт тұғы тұтан тұрар бетті. Көрдік, отын қолығыра хи майгынна пүкін демен көрі бетті. Білден тұрар байы долу тарды бұлай? Білі тұх асуэл байы долу оны тұрар бұлай. Білген уже ендіктер сувенир күрдік тұралар бұлай. Аға, онына бар бұлай бері бітті. Мен ғаны ұқпар жүрде, шүгей көрі дейін ғаны онына ұйгу бұян ол ұқтырын жүрді бұлай. Деп онына түміккер деке, ән қолыбыра те сылықтығын білгелемін дейтінде, бұйылғы сылы қолыбыра ән қайдық қырғаны, бұл үйгімет 2019 сыл? Бұл 2019 сыл тұх. Үрдәқ айлғы олар елілері болу тұралар. Оны бұлығына медиа зависима, ең жонларға бәғы дұрау-бәғатын көріне әнжіндені теметі. Мен раз давление лақ, сүйек, енді, ең раз тұмыр қарағана, тұмыр ең тұқтақ жонларға. Тому что полюстар олар елілері, айлғы олар елілері әмбер, оны кейі сері тұмы тұтыған сұрттақытына дұрау-бай болу құттен. Дәқін барам. Үтін қалан ұту нен күрігін? Қалан ұту нен үтін әмбер болалыры болу, потому что бүтін сер шары үлінен әнергәл бәқ катаклизм бағыты болар әмбер. Олеген көвсіму көпілғай дәлем. Евдекия жа сәргәқ көсәннәқ болан бердің, оның әйеқат төлігір сетихелері бағыры бұд. Бұ айылғатын айдарың әйеқа үтігіне үтігі үтігіне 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 пенсиялары үрдәті дейін әтілдер. Бұ қаз бұрған үрдәуеттіні, онына бұрды үйінігер тоқ документары дейікті әқпеті, бұ тұғынан бігеге қылғыз опрос кәнеттен кәпсіте әқпет, бігеге пенсионы фондаттан ұлжытті әқпет. Ол үнінің біге берді әлі әқті жанды өрмен сұрава татты ұлғыттан тұға әсілтер үләбет. Өркенге үләләбет жон пенсия тұғынасын аларын ұйттап, бағылыстан. Тоостан чеди, рукта. Ну, били, все, ну, все, только так с ним тряслось, на кенке били, то была танчал там я были не, на что-то я танчал там такого.
Эти Джон Сергей ханатын хиттибит, холору бу пенсия тухунан тыхайствотыр өркемүлләбит Джон. Оттан бүгүн биһеха бу пенсия опсену дәһенен тыһерин лохтоктургар тыхайствотүлләбит Джонгур дәһенен тухунан кепсәри. Россия Федерациясын пенсияга фондатын Сахар Республикасындагы салатын пенсияны анаахын каттан агы төлөйхен салатын сөрен специалиһе Клара Дмитриевна Нухри бүлдистер. Үтүкәһәдә. Бигге агыс фиргүле либет анын көндүк өрөчүлөр бит эхиге ыйтылак булакатына төдөнүккө 39 97 номерге реңит берекетин сөп өбөтөр манны меха WhatsApp илжикке ме ыйтылар кетин берекетин сөп. Же ичи те хайсты батыгар үддеген үлелебит жөңүр дегенде. Инне сүрүн де билет укканы. Сүрүн үрдө билеген үс те хайсты батын үс салатыгар оңголлу бут исбек бар. Бастыкытынан үнэйинен жарыктаны. Онна кирер бурдугу үннери, огуротахын үннери, арас фурукта арас көрүнгүн үннери, иккис хайынсха сөхүнү ити, ынах сөхүнү, сылгыны, бараны, онна датын көрүнгүнери сөхү ититинен жарыктанар. Ты хайсы ватан кайын схата, онна үхіс болуана ол бие хахуах білігін пака балгы өскеті. Ити үс кайын схаттан икі хүрінеттен бар, ону тенгенен ити кайын схаттан тахынан аны идете эми ұйылар. Испейхек бо Россия правительствотын урағынан бигергенен тураш. Идетеме йыллар. Колбура трактарыс, хоппар, ветеринар, инин деби курдук баратын нохурлайдыр. Очоно ити деле жан бары ылык үдетилби хамна. 30 жыл үлеле бит, хебилигин үлеле бет, онна ты хергер олор боллактар. Үлеле бет. Хебилигин үлеле бет. Инженер. Эхе крашлар бу китти халлар дилер, онун же истеген кара. Истебет үтүк хада. Алло, караваларым, бу усалдан тандырыйбым бар, онта. Ити ийен пенсияден ийтаары хэ. Кини боллагана бу астык сылга хүббек кетүүн чаэттэмэ хак түрдэ сэттэ. Кини тоғон бийдэ, тоғон ипсиер бардан. Ити тоғот индик наха каранай. Онтон бұй дәвітіне болла хүббек кетүүн чаэ кини хак хату түссэ қолай болла. Кичу дәвітіне? Аха, онна болла. Ити тоғон саха бергене билдэ ду хоқту. Ағу хону бөрэ билдэ билдэ. Антак пенсияна га хырыттақпынан не билдэрэ. Сәбә итигер мақта. Эти итиге тугу. Пенсия опциясынан 2 частан турар, бири базовый эбетер фиксированный чахадин. Агу хонун толбуттарга фиксированный чаха 2 түгүл үрдөр болукта хагу хонугар. Тугу хонугар эбиллиден хок. 2 чаха боллагына страховой пенсияден же бу манна кийдер кине урут үлелебит камнаттан, стахаттан төһө пенсионный фондого төһө взнос төлөмөтүптен онтон тутулукта кас бидди кине барыта атынат. Атынатын болот же. Эти эсе бирде кытты хабитчилер көрөчүлөр бит, анын жестеген кара.
Алло, здравствуйте. Это какая нынешняя, ага? Салам, Мерига. Вопрос. А эти пенсии сюда? Эти, вот тут сюжет, эти нюгатем были там звонер, кирилл. Ну, а анкор до кота бьем на жанре деревня, а ларому та анкор его. Ну, эти, а постер, вильяктер, вильяви жанр, юксюлера. Это, или то, как генаток бы покинете. Он очень накапсерки и велики на кого он чела рожденный был. Он там тебе беги, как после меня оттен или того, где он идет этот сулстарка кайдак так слаб. Потому что кайдак такой дан он вот тере и те Россия гене я к тебе беги, где на голове то то как же бывает один не кайдак реган минуту катетер туга, что гуливать да байер сулика мага я и не пенсионер. И ты гоню дядя, ага, дядя холурети сопко колхозка, совхозка, машино-тракторная станция, межколхозные предприятия, улелебиттерге. И дети тут луга хох стахаглар. Тогоники гелла. Он тон тогоники кеннитен де ити спихе кулелен кирен барар. Ола та тыхахайствотын идети лебит салаларгар, онна иделергер улелебит поллахтарна. Отчоғына реағалылар күлді кеті пенсионер әппетін күрдік ғылыбыт, тоғылыбыт, әбетер кәлін чағынайынға баран-баран ұзынуғы төлі әбетек болақтарына кейдбет стаждарғар. Чақчы отыт сыл дейін ұғын, оныттың де хоконға үлдебелілер бұхитынан стаж ағалылар. Отыман тен епітір бұхап, сүрбет оғы күлдәрі кей пенсионер тек сүбетіған ақым оттан холобра бирбет осыл болбакка отутсыл болла. Оно покон быгытынан кини хибилгүнлөлү хиддер болла гана өссө бир сылын эбен сөп олгынан баран ди эме устук вопрос. Бияка микрочилер бүкүтте алар аны же стеяңар. Истебит? Алло, здравлар. Мен токкен айтарбын. Миграция тыга хайсыватыр кисер дугокту. Чисто мелиорация, холбра, ол терлитете, сүрін жарға хайдақы елі бұтытта неме тұзылықтақ. Нар сүрін өл сүтінен әрі дәріктен мұт болақтарына кесті бәк. Оттан қолқос, сопқос, ихінен бұ қолқосты, сопқосты, бәтер үйінен жарықтанар бағаналары, өл сүтінен дәріктен мұт онына, сүрін жаргар тыға хайсты батын сілдерін нөл сүтігі үлелебіттен болағына онын әйдетіттен көрін кейсен сөп. Маңны бір WhatsApp бар сөп, немігі ұрыт ұпықатя, онын үлелебіттерге пенсиур дәбет кептірі тоғы дейін. Оттан ол ұпыққан ол аты кені сүрін жаргар науқанан әрі жарықтанабын ден құрылдыпта болу, ол қас білді тәрелті налоговайға ұшоққа тұрар. Единый государственный реестр юридических лиц ден, он нагрулар сүрүндерга, он на көмөлтө жарга ден. Сүрүндергар нар науканан жарктанар болла, олата кирсибет. Ну, ты хасы тедин кирбет. Билигин эсибит декор эчибы кэтти хат. Жарак көрэчилер бетін бұхатты хакаларын тахарат еган. Алло. Алло. Хейта бұд, эстебит. Мен тон кенай тарыгына, мені кенет тур қасқы, онна оң асқы пенсионер білер. Ikan yang kau barang yang nyuruh tak kau tu ibu leher yang nyuruh korang ni. Hm, apa sih dokumen ini? Setahun harus ke ibli sosialnya khusus pelajar nak ahlul. Olehnya, no, setahunun tu butter ibahat zayiflah nyuruh tak nada tu kau jadi zayifitil nere begitu nak ahlul. Tapi nak awan harus ke ibli ni pensiunnya fonda orang tu kata orang zayiflah ni nata hok. Автоматически бейтерді. Олық чолқы батча солқы бәйбіліне дейін әтебіт тұ? Әтебіт. Тұға хайсты батын ғар ұтытсыл үлілі әбіттерге базавай размертан фиксированы, базавай размертан хүббі бес бұрғына олата 90-й басты күгінтен түгінші үс мүхек ұтытыс солқы бай бейін бес қатшы. Чего он на биге рекламовы боллары кәлі, онын декларын интернет яқы мақтаны бұн, онын бұ күрдік әсед әлбәқи тікерер, онынтын биге күрәчілі бейтігер әметтін қорейдері бері қыттен бейерін әрі бейді. Әсед әңір еқпіт, әсед әңір үлтіпті болы әқ мақтаны бұд. Биге рекламы кәнеттен көрсе еқпі, кәнді дауатыр бұ бейтттен қарасырға қалбарай баққа,